ua tsev hnub no na. Hnub no kuj yog tias huab cua tab tom txias zias xwb, tuaj nraum no kuj tsis sov thiab. Zoo txias kiag, yus tseem hnav li no los yeej ok kawg nkaus, thiab tshav los tsis kub thiab ces yeej zoo kawg nkaus lawm. Nyob teb chaws no ces yuav tau khwv na, tsis paub tias teb chaws no twb tau hauj lwm thiab khwv thiab tau nyiaj zoo npaum no los tsis paub hais tias ua cas muaj ib co neeg tseem txom nyem tshaj, tseem thov khawv xwb, tsis muaj txog qhov nyiaj li los yog na. Cov neeg tuaj nyob teb chaws no tseem thov khawv xwb ces hais tias xuab kawg kiag lawm na. Muaj ib co neeg tuaj ntev lawm tab sis mas yus saib lawv li lawv txom nyem tshaj thiab, txom nyem tshaj tus neeg txom nyem thiab. Teb chaws no ces nws yeej muaj thiab, yeej muaj cov muaj thiab yeej muaj cov txom nyem thiab. Hnub no peb tuaj ua lub tsev no, twb ua yuav tau lawm ntag lauj, tsis ntev xwb ces ua tau na. Ua tej zaum li yog ua ceev ceev ces ob vij peb vij xwb ces tej no tiav tag na, ces tshuav qhov vov saud xwb na. Es sib ntsib li no xwb, muaj dab tsi peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video.